Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae, jan yawqde Miqyaer-anr bae aqyawf lafkhoer-a nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf de, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr nawmaf naeq-aer tanqpuq lar-awr dawq ja ja cawq ma. Iqnan nawmaf aryamq heu yamq-anr irkanr yawkhav-aer maqjawr paq. Tsawrmawq deuq maqngeur nar, naqliq ngaq laf heu ngae yamq-anr irkanr maqjawr mirnae, aqkaq dawq dovlar ngae maqnarhaq nya-eu paq. Aerkhawf, banqkeuv mawrkawr yawnyir pi-awr can nar, aryamq keuvlar ngae banqkeuv pan-awr narhaq taef-a laer noeqtmq luf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laejae laejae-aer narhaq luf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a. Dawqkawq heu-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu nuisar of-eu jeq yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq maqja maeq minav-aer, dawqdaq tiqdawq jamaeq ma. Yawtsaq yawdawr deuq byaqdui dui-eu cirkhmq khmqma-anr dur-awr, yawhaiq deuq mi'ir luf-eu cirdur dur yaq-anr dur-eu mae. Naqbawr maqtsof-eu iqdaeq iqcae lardov-awr, aqcawq maeq gar narhaq geuf-eu deuq tsawrganr ya-eu mae. Noeqtmq-eu jeq byovle ngae, nuima-anr yawlar-awr, nuikhanr byanlar ngae, laqkhaq caerdaef-euq maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov maqnarhaq-eu tsawrhaq saqyanq sarpi gar dur-awr, dawqmaeq dawqtsov narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaq gar dur-eu mae. Tsawrganr anr-eu deuq nae maeq-eu tsov-euq dawqdeuq, daef-eu saflar lawrgawv yoer gar dur-awr, shir-eu lanrjmr-anr sheuqdzeur nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq heudeuq nawr noeqtaq ma laq? Aqdui yawdaef tiqkhaeq daef ngae, dzawgeuf-awr ymq geuf paq-aer ghae-eu dawqdaq mae. Teumirnae yawqghaq navluf dzawgeuf-awq. Heu taef-aer maqngeurni, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr khawf dzawgeuf-awq. Miqyaer-euq dawqkawq heu-aq, nawq-euq zir-anr bimuiq bidzaq lar-awr, daefzir yawshuif biya-eu dawqkawq mae. Nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq sher. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 13 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr-aq, jan-eu, noeqtmq-eu, ghoer-eu gaq-eu heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq lafkhoer nae huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqjeq yawqtaf-aer huiqdzaeq-awr, huiqdzaeq dzaeq-eu yanrdawq khofdawq pyeuf-eu uqtaf, siqbae bae ler-euq Miqyaer yawsanr-euq arsiq mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37, 40 lafkhoer boftaq-euq, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr, Saqlaq-or, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf-eu lafkhoer biftaq-euq dawq aqgeu dawq huiqdzaeq ta laer Yeqsur-anr narhaq ngae, Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Nawq-euq nuima, nawq-euq saflar, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Biftaq-euq dawq heudawq-aq, dawqtawvluf navmaqtser huiq-awr, dawqma yawdzanr dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, yawbae-euq dawq-anr dur mae. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yanrdawq khofdawq dawqtawvluf khawr-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq dawqtawvluf, biftaq-euq dawq heu nyiq dawq-anr cafluf mae laer aerkhof naeq-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu, sarjax yif-awr yawmuiq jeq mr-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu mae. Heudeuq-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq Miqyaer-euq arsiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer ghae-awr nae ghoernya gaqnya dzaeqlar la? Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawr khav-eu gar mae. Gaqma laer nuicaev yabiq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq dmdav ghae-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr byanlarni ganrjanq taq-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aer-eu taef-aer maqghaq-ar yamr-eu mae. Maeqboeq nae taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer, heulof-aer aer-eu mae. Ngar yawr gaq-euq zaqdeuq-or, maeqboeq taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf ghoer-eu gaq-euq lafkhoer mr-awq shar-awq laer aertaq-euq mae. Aqdui khoerlof-aer gaq nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu ma laer yasiq taef-a. Aqdui-euq nuima aqdui-euq khoertav iqbax tiqjeq nav taq nar, aqdui Miqyaer-euq maeqshi nuima sarlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui nuima navmaqtser huiq-awr, dawqtawvluf-anr siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr jeqhu khageuf-awr gaq-awq. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 17, 18 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Nawmaf jan-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer Kali jawrle ni ngar guiqlanq shar-eu ma. Nawmaf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr dawqpaeq taqni ngar guiqlanq shar-eu ma. Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq arnavni huiq, arnavni manr-awr, arnavni naq, arnavni gawr-eu garkawv, Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer nawmaf ghovshaw nya-eu baoq anrlarni ngar shar-eu ma. Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq siqduq lar-awq. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf aqyawf-anr gaq-eu ma. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 12, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq gaq ma. Nawq-anr byae-eu deuq-anr maqbyae ni, iqbax pyaeqnaeq-awq. Iqbax taqkhar ya nar, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar ya nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeqnaeq-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq dm dav ghae-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr byanlarni ganrjanq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu nuinoeq taef-aer noeq-awq. Yawqha-anr taf-eu yawqha-euq gar-anr, yawqha-eu jeq-anr, yawqha-euq pyurshuir hawr-eu daefjeq daefkawv-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu jeq-anr khawf sharnoeq-awr, aqcawq gharduq khawf daef-awq. Aqcawq gharduq khawf gar mrnaeq-awq. Cawba naeq-awq. Cawjaw naeq-awq. Yeqsur Kali aqdui gharduq aqjox-aer daef-awr, aqjox-aer nuima taq-awr, aqdui gharduq aqjox-aer kakhof-eu gar mrluiv naeqlaf-eu laer noeqkeuv-awr, Yeqsur gaq-eu lof-aer gaq-awq. Yeqsur nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4, 5 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq-anr taf-eu deuq khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq mae laer maqnoeq ni, mq khoertav Aqda jawrgar aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laeqtaq yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf-aq, aqdir tsawrhaq nga laer aqcawq yamawr-eu mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, shirngae keuvni Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq geuf-eu mae. Shir-eu khoer-aq, laqyaq khoertav kamq shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui-anr teunav nav-aer gaq-awr, aqdui-euq gharduq shaqyanq jeq-anr daq dui-awr, daq sur sur jir-awr, aqdui gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq laf dan-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aqdui-anr gaqnaeq laf-eu arnavni arpoeq khav-eu nga. Jarlif lafkhoer khawf ngae, Yeqsur nae aqdui-anr gaqnaeq laf-euq arpoeq, mqmir heu anq-awr yeur khawf maqyeur caev nya-a. Aqyawf nae aqdui-anr kakhof-eu, yeur khof-eu, aqyawf-euq ghawrmawr nae, aqyawf-euq siq nae iqbax-anr arpoeq bif-awr yeur khof-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr siqnya-eu deuq, Yeqsur gaq-euq lof-aer gaq-awr nae, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu deuq, Yeqsur-anr siqnya larni Yeqsur lof-aer ghawrmawr yadaq mae. Teumirnae nuijan anr-awr noeqtmq coer-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 7 lafkhoer aertaq-euq, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer, dawqtawvluf-anr jan coer, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer, dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuijeq nuijer nuideuq nuideur byovjir khawf ni, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqbyov-ir nya-a. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu nga laer siqlar paq-aer, mawrlar paq-aer mrdov shardov laf-awq. Nuinoeq nuidur nuicaev mrdov shardov laf-awq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 27, 28 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq lafkhoer aqgeu ghaq maqkaq, khanqlanr-eu mirnae yawqha-euq zir yawqha tiqcav manrlarni aqsurghaq janrnya te. Nawmaf maeqtsoeq-eu garkawv aqjeq mirnae khanqlanr te. Bawrtsanq-anr daef-eu kapaf aryaer aqjox-aer huiqlar-euq nga laer nawmaf sharnoeq hawsher. Kapaf arbawq khoerdeuq-aq, myawq maqmr-a. Saqlaq khawf maqghawr-a. Arkhu jawr-eu sanqpaq Sawrlavmoq, khanqsaer huiq-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu khawf, arbawq khoerdeuq-euq lafkhoer tiqbawq navni khawf maqya dm maqya ghaq khawf-a laer, ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Jan-eu ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq deuq-or, iqnan daefluf khawf, nishawq shir-awr miqdzaq lafkhoer dawvpuiv nya-eu jav guv jav ga-anr khawf, Miqyaer khoernavni bidm bighaq nar, nawmaf-anr ngar dzaeq Miqyaer-aq, khoernav maqtser bidm bighaq la taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, aqjox-aer yadzaq yadawr, aqjox-aer yadm yaghaq-euq gharduq khanq taqlanr. Nawmaf mawf-eu loq-eu jeq-anr mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda siqluf mawrluf mae. Nawmaf-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Nawmaf kharmawf kharloq-eu jeq-anr geurni aqyawf biflav taef-a. Nawmaf yawdaef tiqkhaeq daef ngae, mawf-eu loq-eu jeq Miqyaer siqluf mawrluf mae. Nawmaf mawf-eu lof-aer yapaq-aer ghae-eu jeq nuijan anr-eu lafkhoer shar nar ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawrkiqzaq deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, pyurshuir-anr dawqpae taq-awr, yawqha yawdaef daef-eu gharduq Miqyaer lof-aer sawr taq-awr, pyurshuir-aq, ngaq-euq Miqyaer mae, ngaq-euq zir-anr cu-eu ghaq mae laer noeqtmq-awr povluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu lawrkiqzaq deuq-anr, naef Saqdaq pyurshuir-anr dawqpae bitaq-awr bi povluf-eu mae. Miqyaer-anr maqbi pov-a. Teumirnae Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, lawrkiqzaq deuq-aq, khoerdeuq dawqtawvluf-anr povluf mae. Aerkhawf, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Nawmaf khawf khoerdeuq loq mae laer mq khoertav jawr-eu Aqda siqluf mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq taqlanr. Nishawq gharduq nishawq khanqlanr nar tsaq taef-a. Khanqlanr-eu jeq-aq, tiqnan gharduq tiqnan javlof taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, teudeuq-anr khanqlanr-eu jeq maqngeur-a. Yawtsaq yawdawr mr-eu jeq-anr khanq yalanr-eu mae. Ngar aqjox-aer ghae-awr aqcawq-anr gaqnya paq nga. Ngar aqjox-aer ghae-awr aqcawq-anr cawba nya paq nga. Ngar aqjox-aer ghae-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur kakhof-eu garkawv, saflar zir yawshuif daef-eu garkawv, aqjox-aer aqcawq-anr janaeq paq nga laer, heudeuq-euq gharduq mrnya lar ngae keuvni, Kalizaq deuq-aq, heudeuq-euq gharduq khanq yalanr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, yalanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq laer aernaeq-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-aq, heujeq dawqtawvluf-anr tafler-eu mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqyawfmaf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awq, janrnaeq-awq. Nawq-anr maqkhawr nanr-eu deuq-anr janrnaeq-awq. Nawq-anr yaqkhaer yaq-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Nawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghaelar-eu deuq-euq gharduq sharcaw naeq-awq. Heudeuq dawqtawvluf, yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Nawr arnavni or nya-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mrnaeq-eu gar aqcawq yamawr ngae, aqcawq khawf Miqyaer-anr siqnya mawrnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma lor. Aqjox-aer ghae-awr ghoer nya gaqnya dzaeqlar nya ta. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawkhav-eu gar mae aerlawq la. Gaqma laer nuicaev yabiq mae. Nuicaev biq-eu khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq yadm dav mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-eu khoertav nae uqdzan pyeuf-eu mae. Yawqjeq navluf-anr ghoer-eu gaq-eu jeq nae taef-aer ghaqler nya mae. Yawhaiq mr-awr nuima huiq-eu jeq nae aqcawq-anr maqghaqler nya-a. Yawhaiq mr-eu jeq-anr Miqyaer khawf nuima maqtsaq-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-awr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu gar Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Teumirnae, maeqboeq taef-aer taqgaq. Kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, nuima lafkhoer keuvni, yawtsaq yawdawr lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jeqhu-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ya hageuf mae. Miqyaer gaq-eu jeq nae yagaq, Miqyaer ghoer-eu jeq nae yaghoer yagaq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr heudeuq maqpov yataq-eu nar, heujeq-eu gharduq khanqlanr-awq. Nawr heudeuq maqpov yataq-eu nar, pyurshuir armyavni jav khawf, nawq-euq zir nawr tiqcav laer taq-aer, tiqtor taef-aer khawf manrdzaeq larni maqjanr nya-eu mirnae, arnavni khanqlanr-awr pyurshuir pov yataq-euq khawf, gardanr maqtsoeq-a. Teu uqtaf, nawq-euq saflar khawf yawshir mae. Shir-eu mirkhanq-anr nawr ya anr ir-eu mae. Teumirnae, Yeqsur nawq-anr gaq-eu lof-aer, nawr khawf Yeqsur-anr gaq-awq. Yawtsaq yawdawr jeq saflar yadaef-eu jeq-anr pov-awq. Pov-eu tsawrhaq mawr shar-eu tsawrhaq ya mae. Yeqsur-anr pov nar, Yeqsur-anr siqnya lar-awr, saflar yadaef-eu jeq khawf siqnya lar taef-a. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui